mendapatkan servisan mesin bor jackhammer. Mereknya apa bang? Mereknya Double Thunder. Double Thunder ya. Kerusakan mati total. Belum teman-teman mengikuti langkah-langkahnya, maka baiknya subscribe dulu channel Zakir TV 40 dimanapun Anda berada, agar saya kedepannya lebih bersemangat untuk memberikan tutorial-tutorial yang bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa di like and share jika bermanfaat. Langkah pertama ialah kita akan membuka tutup arang karbon gas. Langkah pertama ialah kita mengganti karbon gas pada mesin jackhammer. Oke, ternyata kerusakan pada mesin jackhammer disebabkan karena karbon brush yang telah habis. Setelah diganti, mesin jackhammer kembali normal. Mungkin itu saja dari saya kali ini, mudah-mudahan bermanfaat untuk sobat-sobat Zakir TV 40 dimanapun Anda berada. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu.